Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim Masaman Al-Madani wa khalifatihi Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjiri wa Syekh Muhammad Kasful Anwar bin Haji Ismail Banjiri wa Syekh An-Nurbi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani khususan ila ruhi al-ilm al-allamah Ibnu Hajar Al-Asqalani wa ila ruhi Haji Tasa bin Hashim ila ruhi masyayikhina wa malimina wa walina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa dhabil hukum alaina ila ruhi jami ikhwanina al-muslimina wal-muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allahul karim yataghashahum bi rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina wa ala dhurriyyatina min barakatihim wa anwarihim wa aswararihim wa khususiyatihim wa karamatin fid din wa dunya akhirah wa anna Allah yarzuquna wa azwajana wa dhurriyyatina at-taubah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah fi khairin wa lafin wa afiyah wa yamunnu alaina wa alaihim bi syifa'il ajil minal amradil batiniyah wa zahiriyah wa ruhaniyah wa jasmaniyah wa tulil umuri la fawqal miyah bi sihatin kamilah wa afiyatin kamilah li'ilai kalimatid din mal ikhlas wa siddiq likin wa la yu'adzibuna wa yuhum fid dunya wa fil barzakh wa fil qiyamah wa yudkhiluna wa yuhum bi rahmatika jannatal firdaus bi ghairi hisab ala hadin ya rabbil arbab wa ala kulli ma nawa bi salafus salih al-fatihah billahi minasyaitonir rajim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahawrad dahirin radhiyallahu anni wa ankum wa an jamil muslimin. Masih tentang salat Jumat. Salat Jumat. Kemudian hadis berikutnya yaitu daripada wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala daripada Ibnu Umar. Bila Ibnu Umar berarti Abdullah bin Umar. Ada Ibnu Mas'ud, ada. Nah, itu berarti Abdullah lah ya. Karena kebanyakan yang bernama Abdullah toh sampai kuitannya aja lagi disambat. Siapa itu? Ibnu Umar, Ibnu Mas'ud. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, qala beliau berkata, si Abdullah nih, anak Sayyidina Umar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, man adraka rak'atan min salatil jumu'ati, barang siapa adraka sempat memperdapati rak'atan satu rakaat min salatil jumu'ati daripada sembahyang Jumat wa ghairiha dan selainnya fal yudhif ilaiha ukhra, maka hendaklah dikategorikan disandarkan kepadanya kepada Jumat tadi ukhra nang lainnya. Waqad tammat salatuhu, dan sesungguhnya telah sempurnalah sembahyangnya. Nah, ini kisah lah. Mun kita masbuk sembahyang 5 waktu biasa aja. Ini sembahyang Jumat tapi masbuk. Kalau sadang lulunannya tah. Lambatnya tah. Langganan juga, Bang. Inggan mahadingi si anu tuh aja. Kamana kah? Mana si anu? Anyar mandi. Itu pulang acara apa pulang mana si anu? Biasa aja kawan kayak rajin aja. Nah, jadi ini langganan ini. Itu aja yang dihadangi, cuman yang dihadangi ini kada tahun muha juga. Ada seorang ini kayak ada kita tuh yang lah dihadangi orang tuh asa kayak apakah perasaan bah. Ini biasa aja, santai aja. Minum dulu jangan. Makan beluman lagi, jadi menghadangi kawan sekung aja. Atau alasan apakah? Nah, intinya tak tinggal salat, tak tinggal 1 rakaat salat Jumat. Salat Jumat berapa rakaat? 2 rakaat. Yalah. Salat Jumat itu cuman 2 rakaat. Nah, berarti tak tinggal 1 rakaat sudah. Imam berdiri ke rakaat kedua, baca Fatihahnya Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin, tuntung waladhdallin, membaca ayat yang kedua, hal ataka hadisul ghasyiyah. Ayat kedua kalah. Nah, inya datang
Umpat Allahu Akbar baca Fatihah sampai 4 ruku itidal sampai 1 rakaat termasuk ternyata. Kayak pajar Nabi itu apakah sholat Jumatnya sah atau disempurnakan dengan zuhur kah? Jawaban Nabi Muhammad ujar Nabi fal yudhif ilaiha ukhra wa qad tammat salatuhu sah sembahyang kita. Jadi nang tak tinggal sarakat tadi tambah sarakat pulang jumlahnya 2 ya lah. Sah salat Jumat kita. Biar saurangan salat Jumat kita tadi. Nah ini kalau enak mencoba Jumat akan datang. Badu di istilah mulai rumah tulak orang bang biar ada dulu. Orang mau khutbah kain dulu. Untung orang komat hanyar tulaknya. Di jalan orang sudah Allahu Akbar sampai ke pasokan kena 2 rakaat. Rakaat nang kedua hanya 4-nya. Ujar Nabi lamun nang kaya ini jan Nabi sah salatnya. Asal minimalnya bertemu dengan rakaat nang kedua. Paling kada benar kayak itu. Inya menemui imam rakatan rokok di rakaat kedua. Kan menemui kalau tah. Batasannya tuh rokok lah. Hitung 1 rakaat tah. Nah inya bila bertemu dengan rakaat kedua di rokok di rakaat kedua 4-nya rokok sampat tumak nina sami Allah baim bailon imam sah Jumatnya. Paham ya kalau lah? Jelas kalau lah? Nah, jadi ini kada apa-apa mendengar khutbah bang kayak pajar. Mendengar khutbah itu asal ada nang di dalam masjid sudah 40 nang mendengari cukup sudah. Nang tadudi datang atau nang kada mendengar ini kada apa-apa. Nah itu masalah mendengari khutbah. Nah masalah sembahyang ini pulang inya ini dasar kada mendengar sama sekali khutbah. Datang pandudian pulang imam sudah rakaat kedua hanya 4-nya sah. Bila tak tinggal 1 rakaat tadi tambahi pulang karena setelah imam salam inya menambah 1 rakaat 2 rakaat jadinya inya sholat Jumatnya sah. Biasalah. Lebih biasa. Paling-paling orang sudah bang orang sudah kamat kena orang hendak sembahyang Jumat sudah kada jadi genjar. Orang sembayangan udah. Padahal kada kawah aja. Bila kita sampat datang tadi minimal imam sudah rokok di rakaat kedua tapi masih ingat rokok kita 4 takbir langsung 4 rokok juga pulang tumak ninah beserta imam sah Jumatnya tinggal menambah syarat aja lagi cuman siap-siap dijaneki orang tapi rajin bilang tadun ini belakang mang ya kala kenapa jadi orang di belakang seorangan ini menambah 1 rakaat Jumatnya tadi seorangan malahan tuh jera itulah karena nang ini tadi kan tadu di kala menambahnya kalau berdiri sarakaat. Nah inya rakaat nang masbuk tadi menambahi sarakaat tadi kalinya ada pulang nang tadudi lagi datang kan jadi orang tuntungan sudah orang baca Fatihah 7 kali itu nah ada pulang nang waktu menambah sarakatnya nang ini tadi datang pulang saikong nang saikong ini 4 lawan nang ini tadi ya tusah juga kon asal bakait lawan ini tadi adalah ini bila dibicara di fikih itu ada tuh cuman jangan dicari orangnya siapa jangan cuman sadunian insyaallah ada aja apakah sudah terjadi atau akan terjadi kita yang penting kita ilmunya tahu dulu kayak apa kita keadaan kan tahu kita ini ujur tang ada talambat ya mendengar khutbah 2 kali khutbah kada kurang rakaat pertama kada umpatan rakaat kedua hanya umpatannya sah salat Jumat kita dan menambah 1 rakaatnya lagi jadi batasannya apa rukuk rakaat kedua sampat kita lambat rukuk sampat rukuk tumak ninah di dalam rukuk rakaat 2 sah salat Jumat kita 2 rakaat nah tambahin rakaat berarti lagi kan jelas benar kalau itulah lamun kayak tukang jar nah lamun kayak apa pulang misal imam sudah di rakaat kedua inya sudah rukuk kita hanya datang ketika kita takbirnya sudah sami Allahu liman hamidah itu dah di rakaat kedua nah kita 4 bertakbir nah niat kita sholat Jumat usolli fardal jum'ati raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala niat berjumat tapi karena sempurnakan menjadi zuhur 4 rakaat dihitunglah nang sarakat 4 imam nang terakhir itu kada dihitung karena dianggap pada 1 rakaat kada sempurna bang berarti kayak apa ketika imam salam kaina inya menambahi 4 rakaat ulang jadi sembahyang zuhur nah niatnya tadi pangjar niatnya memang Jumat tapi gawiannya zuhur nah, jadi ada kayak itu bang lah niatnya Jumat tapi kerjaannya zuhur 4 rakaat lamun tadu di benar tadi sampai misalnya imam misalnya itulah imam sudah sujud kedua misalnya inya hanya 4 takbir
Yang di rakaat kedua imam tadi itu ngarannya niatnya Jumat tapi gawiannya zuhur. Itu jelas saja telah. Dan alhamdulillah dapat ilmu tah. Jadi bila orang sudah sembahyang Jumat sampai rakaat pertama selesai, kita jangan putus asa kada umpat, jangan masih kawat dan dihitung dan dihitung itu Jumat juga. Tapi kita menambah 1 rakaat. Kenapa Jar? Nah karena mendengari diantaranya 2 khutbah tadi itu bukan syarat kepada sahnya berjumat kada. Rawahun Nasa'i, meriwayatkan hadis ini Imam Nasa'i wa Ibnu Majahin dan Ibnu Majah wa Daraqutni dan Daraqutni wal lafzu lahu. Lapasnya seperti itu Jasidin. Wa isnaduhu sahihun, sedangkan sanadnya itu adalah sahih. Lakin qawwa Abu Hatimin irsalahu. Tetapi menguatkan Abu Hatim itu sebagai hadisnya irsal, mursal. Cuman jangan disengajakan dah. Ini kisahnya kalau kita ada ujur napakah tak lambat kita dan sampai ketinggalan khutbah 2 kali khutbah tak ketinggalan 1 rakaat 4 rakaat terakhir itu Jumatnya sah. Nah tetapi kita menambah 1 rakaat tadi dan sah Jumat kita. Habis. Kemudian hadis berikutnya wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu qala, daripada Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, si Jabir bin Samurah tadi, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yakhtubu qaiman, Nabi itu bila khutbah sedang berdiri. Karena memang disyariatkanlah ketika khutbah itu berdiri. Kecuali apa? Orangnya kada sanggup berdiri. Manggatar batis tadi itu kisahnya. Uga pang khutbah. Khatib kada dadakan, kada anu lah mun khatib tuh mendadak kada kawa abut panitia. Telepon sini kada kawa, telepon sini gagaringan hon. Biasin cadangan kadada misalnya tah, atau cadangan ada juga keluar juga khutbah. Abut panitia itu jagar kada baju mat ini. Nabi ketika khutbah berdiri, summa yajlisu, kemudian setelah khutbah pertama Nabi duduk. Nah, jadi ini para pahalatnya telah parantaranya antara 2 khutbah itu dibawa dengan berduduk. Nah, yang rajin bilanya duduk itu membaca si muadzin tuh, Allahumma shalli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa jamalika wa kamalika an asrafi ubadik sayyidina wa maulana Muhammadin wa an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Masing-masing berdoa. Karena ada satu pendapat doa di antara 2 khutbah itu mustajabah. Oh, inong berdoa no. Padahal si muadzin tadi ini membaca salawat benar ya. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala ashrafi ubadik sayyidina wa maulana Muhammadin wa an kulli sahabati rasulil an. Salawat kala ya kanya kawa kita nang berdoa masing-masing bahasa kita aja kan apa. Ya Allah husnul khatimah, ya Allah mati husnul khatimah, ya Allah itu nang terbaik sudah 2 mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan cuman kita nih kadang ya itu pang hinggan sunggih bila berdua hinggan upih sunggih aja nang dipikirakan kadanya nyaman sunggih tahulah meninggalan rumah ngaleh gair kursia dicuntan maling
Banyak tabatan duit di rumah nih. Kalau kebakaran kah rumah, kalau napa-napa kah dimakan tikus kah. Nyaman tuh mayo panglah, nyaman tuh mayo. Duitnya ada, anak manukar ini kada mayo pulang barangnya, sakit juga kepala. Summa yaqumu, kemudian Nabi pulang napa? Berdiri. Payah tubuh qaiman. Mekhutbah pulang Nabi dalam keadaan berdiri. Nah, jadi berdirinya tadi itu kalau kita pelajaran nang malam Ahad semalam itu di tangga nang nomor 3. Ya kalau 1, 2, 3. Nah, paling Nabi kita. Nah, berdirinya pun itu kalau bisa misalnya di bagian sisi kiri khatib. Kalau misalnya ulun menghadap ke arah misalnya jamaah kayak ini lah, itu berarti kiri di sini nah berduduknya. Sambil tangan beingkut ke pengarnya anu mimbar nih. Tangan kiri mengikuti tongkat. Itu caranya dah. Kalau orang belajar kayak itu. Jadi wallahu alam ulun kada tahu di mana ada hitam putihnya kalau mengikuti dengan tongkat tongkat itu dengan sebelah kanan wallahu alam ulun. Selama ulun membaca di fikih-fikih itu masih bisa rajin sebelah kiri tongkat. Nah, kalau misalnya di tangan kanannya tadi ada teks khutbah, berarti kada beingkut ke sininya kayak ini aja nah. Nah. Kenapa kata-katanya jar? Ulun ada mandak status apa ya? Di dalam hadis ada bunyinya inna tula sholatir rajul wa qasra khutbatihi itu ma'innatun min fikhihi. Di antara tanda mengertinya seseorang itu dengan fikih atau faham tentang agama, inya ketika khutbah, ketika sholat Jumat itu sholatnya nang dilawasi, sumbahyangnya nang dilawasi, ayatnya nang dipanjangi, tetapi untuk khutbahnya itu pendek, ringkas, 1 mat. Nah, kayak itulah. Kadang nang panjang khutbahnya, sumbahyangnya 1 mat kada kayak itu. Kira-kira kita nih katuju khutbah panjang khutbah nang pendek kah? Kira-kira katuju nang handap aja tuh ya Allah. Yang mencapat turunan sarwanan. Lapar parut udah. Dan alhamdulillah kita di masjid kita kadang tapi belawas lawas tuh. Ada sawat taguring benar gitu ha. Yang taguring itu taguring jopang. Nang pangguring nih. Kemudian jar Nabi napa? Fa'atilus shalah waqsurul khutbah. Panjangi salatnya, lawasi salatnya dan ringkaskan khutbahnya. Ya jar ulun nih khutbah tuh teks nang bahari-bahari aja ulun cari giliran di sini pulang kana, ini pulang nang dibaca tah. Nang bahari aja dibaca. Sarah julan asa muyak mendengar ampih menyaro. Kenapa? Inya biar ringkas setelah Nabi Muhammad tuh kada ada hadis tuh panjang bener kada ada. Pasti sedikit ringkas tapi jawami'ul kalim. Terkumpul di dalam sabda Nabi yang sedikit itu beberapa hikmah. Jadi mun orang tuh biasanya ilmu bayan di dalam ilmu balaghah inya bapandir itu kayaknya seperti terseher pendengarnya. Dan jadi kada perlu panjang-panjang. Lapah juga panjang ini membaca khutbah itu lapah lah. Masa menggetar batis ada juga karena kepanjangan khutbahnya. Di 1 mat dibaca tuntong karena sembayangan pulangan. Iya ulun tadi Jumat tadi khutbah di liang sawah pulang. Jadi ulun mun bapasan juga di semalam teh ulun ganti aja kada apa-apa juga. Kalau sabah huruf-hurufan kasihan panitia nah huruf-hurufakan pulang manelpon si anu pulang siapa nang kawa. Jadi ulun ganti aja tapi ternyata bubuhannya kada jar anu pian minggu berikutnya aja Jumat berikutnya. Iya aja lah. Jumat tadi laluan kami nih di Masjid Amanah Polres dah. Sakanya orang masih bawirita masih sembahyang itu. Oh, jadi entar dulu kami benar berarti nah. Padahal kira-kira abangnya itu sama aja bang waktunya. Cuman khutbahnya kah panjang benar di bubuhannya tah. Kami budi kan dah tuntong bawirit udah berdua kali juga babaya tuntong itu membaca ilahi lastul firdausi ahla juga. Kali orang masih sembayangan lagi.
Faman amba'aka annahu kana yakhtubu jalisan faqad kadzdzaba. Faman amba'aka, siapa yang menyebarkan mahabarakan kepada engkau bahwasanya Nabi itu khutbah dalam keadaan berduduk, ujar Nabi faqad kadzdzaba, berarti orang tersebut telah berdusta. Aku ujar Nabi kada pernah khutbah itu berduduk, kecuali kada kawaha. Akhrajahu Muslimun. Nah, jadi hati-hatilah hadis nang dhaif, hati-hati hadis nang maudhu, nang palsu tuh hati-hati. Jangan kita sabibiri menyampaikan hadis, kenali dulu hadisnya. Hadis apa ini? Hasanah, sahihah, dhaif kah? Nang jangan sampai kita menyampaikan hadisnya tuh maudhu, hadis palsu, ulahan. Di antaranya nang perlu hati-hati kita ini kan pada 17 Agustus nih. Itu ada nang biasa nang masyhur aja nang viral ketika anak 17 Agustus apa kata-katanya, ujarnya hubbul watan minal iman. Ya kala lancak mendengar itu apa arti hubbul watan minal iman? Cinta kepada tanah air itu sebagian daripada iman jar. Mun dinisbahkan dipadahkan itu hadis kada. Jadi jar ulama-ulama hadis kami mempelajari tentang sanad hadis tersebut kada ada itu hadis. Berarti hadisnya maudhu, ulahan ciptaan manusia, bukan dari Nabi Muhammad. Nah, jadi jangan dipadan hadis itu nang inna apa hubbul watan minal iman tadi. Nah, bujur hadisnya menurut sanadnya kada sah, tapi maknanya nang sah. Maknanya bujur. Hubbul watan minal iman. Jadi kita cinta lawan tanah air itu perlu lah. Bahkan ya Nabi Muhammad ika mun hendak mengetahui kadar seseorang ini nah, inya kayak apa? Keimanannya itu perhatikan keimanannya apa, kecintaannya kepada tanah airnya, kampung halamannya. Ya Nabi Muhammad tuh jelas di dalam hadis riwayat Ibnu Abbas tuh, aku jar Nabi ketika diusir dari Mekah tuh menuju Madinah. Kan itu kan gara-garanya diusir aja tah. Jakanya jar Nabi kada diusir aku udah pindah dari Mekah nih. Aku senang di Mekah nih. Jadi Nabi Muhammad sambil hijrah itu sambil meninggalkan Mekah, Nabi Muhammad cangang lawan Baitullah katana. Hendak benar berdiam di sini jar Nabi Muhammad Baitullah, cuman penduduk Makkah sudah mengusir aku, dibunuh cagar udah. Terpaksa pindah dan Allah Taala pun memerintahkan untuk pindah. Sampai di Madinah Nabi Muhammad pulang tuh, ya Allah jar Nabi Muhammad, cinta akan kami nih lawan kota Madinah sebagaimana kami cinta lawan kota Mekah. Kita di mana lahir, kita di mana tempat tanggal lahir kita. Dan cintalah kita, atujulah kita, itu termasuk iman. Dan apalagi ini para peringatan 17 Agustus nih. Ya kalak. Kan bagus saja. Di antara tanda cinta kita lawan tanah air kita, lawan negara kita, memasang bendera bagus saja. Yang merah putih tuh. Bila ada bendera kita misalnya diandak di lantai, diandak di tempat-tempat nang hina, kita sarek itu wajar. Itu tanda kualitas iman kita. Jadi misalnya tontong karena misalnya perayaan 17 Agustus, pacual pulang diandak dia diletakkan di tempat nang mulia, nang terhormat. Kada gampang orang memerdekakan negara kita nih. Lawan perang, lawan darah. Ya kala macam-macam diperkorbankan di situ karena tuh hartanya kajua. Jadi bagus saja nukar bendera bagus saja. Berapa lagi nih? Berapa jar? Ada nang 1.000 jar, ada nang 35. Jangan ditawar. Jar tukang juali benderanya apa? Bendera RI harga mati. Oh. Kada aku ditawar lagi maksudnya. Ayo kada apa-apa juga. Jangan ditawar-tawar lagi napang bilanya tahun ini karena dipacul pulang karena tahun depan kau aja pulang dipasang pulang dia kalau tah. Jadi menyukuri kemerdekaan kata. Cuman menyukuri kemerdekaannya hati-hati jangan sampai menggawe nang dilarang Allah Taala juga pulang tah. Apakah caranya tuh ada pelit ulun orang ini kisah nang video tahun lalu bang diputar orang bebuan medsos nih. Jadi sampai-sampai lalakian itu karena adanya lomba main pole lalakian. Cuman salahnya tuh di mana? Salahnya itu lalakian tadi maka babajo daster bakarudung pulang itu pakaian bibinian mun memakai itu sariki Tuhan kita tasyabuh bil mar'ah kaina. Jadi jangan juga lah nang mana larangan Allah Taala dipakai juga. Ayo hendak naik pinang situ mun kawa di atas pinang itu karena ada sapi dan nang baki tuh.
Kan mantap pem itu berapa 6 juta biasanya 2 buah tihang biasanya atau 3 buah tihang. Ada kana sampai selir ti satu kaina mandak itu kain nohon. Ayo hamun ngaka itu. Tapi masih dijaga tuh mana syariat diperbolehkan gawe aja, mun kada jangan digawe. Mun anggar mendatangkan bala tuh kada usah digawe. Nah, nang paling bagus apa nah? Nang paling bagus biasa membaca Yasin juga misalnya tah. Gasan apa jar gasan pajuang kita. Dan kita menikmati aja orang nang lapahnya orang nang macam-macam nang sakitnya orang seorang menikmati. Kemudian hadis berikutnya pulang. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarat ainah. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu an pulang. Qala beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam itu idza khataba apabila sidin berkhutbah ihmarat ainahu. Nabi mata sidin abang. Tanda apa nah? Tanda model kayak orang sarik tah. Oh, Nabi itu bila khutbah tuh kayak itu. Wa ala sautuhu, kemudian suara sidin nyaring. Ulun tadi mengganti oleh didulang dah. Ya anak tuh bakawan lawan anaknya. Jangan kasih itu apalagi kada kasepes bubuhannya tuh lagi tah. Jar bubuhannya di anu hajikin, tak irit biayanya. Jadi jarnya tadi di antara pandirannya tadi lawas jar suara pian kada terdengar di masjid dulang. Ngon. Napa enggak kawanan tuh pinandu bila nyaul khutbah liwar nyaring suara. Uriak-uriak. Jar ulun ini hadisnya nah. Jadi kita bertingkah itu kada sama mau kita. Ada nasnya, ada jadi Islam itu di mana-mana kita kaum menggawi. Ya kala Nabi bila khutbah kayak apa? Ala sautuhu, Nabi nyaring suara sidin apalagi zaman kada bemik itu nah. Ini untung ama bemik. Kada perlu lagi mengeluarkan suara yang keras-keras. Cuman ada aja tuh yang ngaran ka mana-mana masjid nih. Ada nang karorok nih nah. Bagarak sedikit rok jar. Bagarak sedikit rok jar. Jemati ulun jaka di lombur diganti jalin rana. Masih inget. Ada yang batakon kadang ada batakon on ulun nih tuntung khutbah tulah di masjid mana kita batakon kayak menurut pian guru mik kami ini jar sakit jalur ngata aja tuh saut itu harus sarang aja tuh apalagi masjid nanggal benar miknya karorok iya jar guru tuh lah alhamdulillah aja sini sokong itu nah bujur miknya tuh harganya biasa-biasa aja tapi mengalahkan mik nang luar biasa larangnya gitu. Jadi larangnya larang aja cuman penyatilnya itu nah mun kada dapat penyatilin itu asa kakak itu tipang bunyinya juga. Jadi mic-nya larang bagus, cuman tukang satilnya tuh bisa kadang menyesuaikan maksudnya nya suara masing-masing tuh kan lain tah bervariasi tah kayak bemaulitan tuh lain-lain tuh. Nah ini timbul benar suaranya nyaring benar biar kada dibuka nang kayak nang kawan saya kok ada apa-apa karena suaranya tuh cuma anu maninggi pada nang lain sudah. Namun dibuka nah ini tinggalan suara kawan nang lainnya. Oh ini kuatnya di mana ini? Kuatnya ini di anu di bassnya ini nah. Berarti kurang di bassnya di mic tah. Timbulakan middle-nya. Kawannya ini harus balas suara tinggi ya kan suaranya pulang. Saya kira-kira kada setoring kata. Jadi sedian jar guru tuh kayak itu Bang. Mun guru tuh menyambat utuh pandi ya sedian. Atau nang biasa ka masjid kita nih dahulu sebelum nang ada ini nah sebelum ini. Nah itu jar sedian bahari dapat hidayah kawa manyatil mic, bujur mic nang murah tapi kualitasnya kayak nang larang. Jar urang begini kayak pandi. Nya tuh aja Bang sudah. Itu tukang satel di sakumbal bahari itu. Ujar sidin anda rekaman kayak nang di dapur rekaman itu suaranya hasilnya. Nang nyata adalah suara guru bagus benar Bang ya kala. Kemudian pulang hasil mic-nya pulang keluarnya tuh bagus. Maka jar guru Ahmad Zaini di Samarinda tuh roh majlis tuh ya anu nih mic nih bila mic-nya darudut iya mudah. Jan guru Bakri dah arwah
biar suara langkar, suara bagus, mic-nya darudut. Tatap aja suaranya kayak itu juga. Neng bagus tuh, mana suaranya bagus, kemudian pulang mic-nya pun bagus juga, nyaman didengar. Dageritik orang hati hendak manulaki itu dageritik. Yang tuh tadi teh dijepek krok ya, dijepek krok ya, bergerak sedikit krok ya. Washtadda ghadabuhu, kemudian Nabi tujar persis kayak orang nang marah ketika khutbah. Hatta sehingga ka'annahu munziru jaishin, seolah-olah Nabi itu kayak memburu pasukan. Ayo cepat kita berperang. Nabi Muhammad tuh jelas bila memimpin perang, Nabi Muhammad tuh pasti di muka. Kada pang nang kayak kepala negara waih ini ya, kalau pasukannya aja disuruh berperang sidin di istana aja, kadang itu Nabi itu turun langsung di hadapan di muka pulang. Ketika Nabi pulang menyemangati pasukan deh, bebuan tentara, ujar Nabi, i'lamu, ketahuilah, annal jannah tahta suyufi aduwikum. Ketahuilah oleh kalian wahai pasukan bahwasanya nangaran surga di bawah pedang-pedang musuh kalian. Capati sarang, mati surga. Jadi sahabat tujar kada tahu orang lagi kayak piloro aja lagi menyasah, kada tahu takutan lagi. Kada ada besuntik apa-apa, gerangsang Nabi itu cuman di komando aja. Kayak nengpoknya anak mati itu bang, jadi musuhnya takutan berdahulu. Apalagi aja Nabi apa ini diberi Allah Ta'ala kelebihan, bila hendak berperang sebulan musuh sudah ketar-ketir sudah, ketakutanan gugup sudah. Siapa musuh? Muhammad, takutan musuh sudah. Mendengar Nabi Muhammad sudah takutan. Oh, hebatnya Nabi itu. Apalagi misalnya karena ada pemimpin perang Nabi itu ngarannya Khalid bin Walid. Itu bila memimpin perang pasti menang. Kada mau kalah. Sampai di zaman Sayyidina Umar hanya diampihi. Kenapa? Ujar Sayyidina Umar mun anggaran Khalid bin Walid jadi panglima perang, karena anak buah karena beingkut, berpegang, bertawakalnya cuman kepada Khalid bin Walid. Ganti supaya apa? Supaya tetap berpegang, beingkut, bertawakal kepada Allah. Khalid bin Walid Saiful Ilah Ibnul Walid. Khalid bin Walid. Asalnya orangnya kada Islam bang. Jadi Nabi itu kayak tuh, jakanya Nabi Khalid bin Walid ini 4 orang Islam. Masuk Islam 4 kubu orang Islam. Wah mantap pam bila jadi pemimpin perang pas ya. Dapat hidayah jadi orang Islam. Dijadikan pulang pemimpin perang. Panglima perang. Manang tarus ya. Dan diantaranya juga apa? Nang dipakai Khalid itu ada topi, ada kopiah. Sakalnya di dalam kopiah tadi aja rambut Rasulullah ada. Cucu kayak manang tarus. Hilang kopiah tadi jar bakikih mencari tahatan perang atau bakikih mencari orang betimbas. Seorang mencari di mana kisahnya? Jar sahabat nang buruk nah itu maka dicari bahimat. Ujar Khalid bin Walid, kamu kan ada tahu nang di dalam kopiah itu nah ada rambut Nabi Muhammad. Itu nang jimatnya tak. Nabi Muhammad kan waktu haji wada ya lah baguntingnya bagundul ke habis. Oh, jadi sahabat masing-masing mahantai sabilah 2 bilah barang tah. Nang paling banyak ya guru dahulu nang tukang gunting bang, napang dirahapnya berdahulu sap. Banyak kayu lihan. Yaqulu Nabi Muhammad bersabda atau berkhutbah tadi, sabbahakum wa massakum. Sabbahakum, mudah-mudahan Allah sabbaha memberikan keselamatan di waktu subuh kalian, wa massakum dan di waktu sore kalian. Wa yaqulu amma ba'du. Kemudian Nabi ucap amma ba'. Fa inna khairal hadis kitabullah. Di antaranya bahwasanya isi khutbah Nabi itulah sepaling baik khairal hadis, di antara terbaik daripada pembicaraan adalah kitabullah, kitab Allah Subhanahu wa taala. Wa khairul hadyu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Di antara sepaling baik hidayah adalah hidayah daripada Nabi Muhammad SAW. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Rawahu Muslimun. Kami itu biasa dulu kayak itu Bang lah. Ya kan bila kelas 3 ulia itu mengambil sanad ke guru sini, ke guru sini, ke guru sini. Nah, karena ada mengambil sanad khutbah, ada tak? Ijazah mahutbah Jumat. Nah, di antaranya di Martapura tuh lah, itu guru Hasanuddin. Ading Sidin itu guru nasih.
anak guru ibad juga. Jadi guru Hasanuddin pimpinan Darussalam saat ini itu anak guru ibad. Kemudian guru Nasih Ading Sidin anak guru ibad juga. Itu sekolahnya badu dua tuh di Lawang. Lawang tuh pasarannya masih Malang nggak sudah. Dan kada sekadar sekolah tapi 4 berkhadam kepada pondok. Dan disitulah timbul berkat. Jadi berkat khadam timbul. Biasa rajin kalau guru nasih itulah mahutbah. Ma'asyiral muslimin hafizakumullah. Kan itu kata-kata guru nasih. Atau biasa rajin tradisi di Martapura tah. Bila mahutbah ada membaca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu, jangan sampai misalnya selesai. Hendak ma'arti itu biasa rajin sebelumnya itu wallahu a'lam. Hanya arti akan karena nang bujur itu kayak itu nang maha mengetahui tentang arti Quran itu cuman Allah Ta'ala. Jadi cuman kita pakai tafsirnya juga, Bang. Cuman nang paling tahu dengan maksud dengan arti Al-Quran itu adalah cuman Allah Ta'ala. Makanya tuntung membaca Quran hanya sebelum arti itu nah wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Allah lah yang lebih mengetahui maksudnya. Hanya arti dengan tafsirnya tadi kisahnya teh. Itu biasa Bang tradisi di Martapura teh. Yang dipakai karena oleh murid-murid yang datang di Martapura. Kayak tujuannya khotbah, tuntung baca Quran, wallahu alam hanya arti. Itu dasarnya tuh situ. Wa fi riwayatin lahu, di dalam satu riwayat baginya pulang kanat khutbatun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal jumu'ati. Nabi itu bila khutbah pada hari Jumat yahmadullah, Nabi memuji Allah Ta'ala. Wa yusni alaihi, sama yusni itu memuji jualah. Summa yaqulu, kemudian Nabi bersabda ala asari dzalika, sesudah yang demikian waqad ala sautuhu, kayak apa suara Nabi tinggi. Ya rukun khutbah itu 5 lah. Pertama nya aswat singkatannya kalau dikata A alhamdulillah, sod salawat, waw wasiat takwa, yang ketiga yang keempat Al-Qur'an, yang terakhir doa, disingkat aswad. Dan jadi perlu didengarkan 40 orang nih lah itu. Jangan kada mendengar kata, jangan dibawa guring na 40 sama segitan tuh kan berapa orang biasanya ratusnya misalnya 40 nang mendengar itu nah. Mendengar rukun khutbah maksudnya alhamdulillah hanya mendengar, alhamdulillahilladzi misalnya sambungannya pulang. Kemudian yang kedua apa salawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad misalnya. Kemudian yang ketiga apa bacaan Qur'an-nya. Kadang yang ketiga membaca wasiat ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah janya. Bahasa Arab pula. Kemudian pulang yang keempat hanya Al-Qur'an. Biasa rajin di khutbah yang kedua hanya membaca doa Allahumma ighfir walil mu'minina wal mu'minat. Jadi itu doa tak. Kalau misalnya kayak tupang jar dadakan khatib kadada nang dijadwalakan nih dadakan baca rukunnya selesai. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadillah usikum wa nafsi bi taqwallah wa idza quri'al qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu wa lakum fil qur'ani Allahumma ighfir. Selesai. Tapi bahasa Arab, rukun itu wajib berbahasa Arab. Adapun yang berbahasa Indonesia itu sekadar hendak memahamakan saja. Itu jangan kalawasan misalnya. Jadi nang bahasa kita tah. Nang penting bahasa Arab itu nang rukunnya tah. Mun misalnya pang jar khutbah sabigian, khutbah pertama, khutbah kedua bahasa Arab saja itu disyaratkan satu masjid itu ada nang paham bahasa Arab saikung barang. Lamun sama segitan kada nang pahamnya, kada diterima juga khutbahnya jatuh. Pulang dah. Cuman kita nih gitu bang sudah tradisi sudah diubah kada bahasa Arab lagi, hilangan orangnya. Mengerti gerang sama segitan itu bahasa Arab. Ya dan di antara nang orang nang pernah mengkhutbah bahasa Arab tuh lah dijadwalkan sudah. Aku ampe jan khutbah kenapa? Aku nang mengucapkan aja kada paham nang ku baca itu jar. Ya lah. Iya mun kada orang pesantren, ya apa paham lah. Orang tolah mengerti bahasa Arab, cara membaca melaguakan itu lain-lain. Oh ini nadanya tak tinggi, oh ini tak rendah misalnya tuh. Paham iramanya, kemudian di sini komanya, di sini titiknya. Oh di sini mubtadanya, di sini khabarnya. Mun kada belajar kayak apa? Ada mengerti.
Wa fi riwayatin, dan di dalam satu riwayat lahu baginya, may yahdihillah, ini isi khutbah Nabi telah, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Itu isinya. Nah, kemudian kan apa garangjar ketika khutbah itu dibuati syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammad. Itu jar setiap khutbah apa aja itu dibuati syahadahnya. Bila kada dibuati kurang rasa model awak kada bakapala kayak itu. Jadi sebenarnya itulah jangankan khutbah Jumat, khutbah nikah, sebenarnya waktu meminang bibinian tuh ada khutbahnya. Ada khutbah. Anyar bapandir adalah kita ulun saumur-umur mendatang orang kada bisa bawa khutbah. Harusnya kayak itu meminang bibinian, badatang, bapandiran lawan nang pada Tuhan ya. Ada khutbahnya harusnya. Orang baharinya apa? Pepantun. Oh, pepantun. Ada lagi di Mantang Karangan toh. Siapa ngaran sidin tuh? Pokoknya itu bilang pantun kita. Tuntung kayaknya akad nikah, tuntung kayaknya membaca doa, kita bepantun tuh loh. Siapa ngaran sidin kan itu nah. Tuha umur tatuha pada guru ayan. Kalau ada salah dah. Walin Nasai, dan bagi Imam Nasai riwayatnya wa kullu dhalalatin finnar, setiap nang dolalah itu masuk dalam neraka. Kemudian hadis yang berikutnya, wa an Ammar bin Yasirin radhiyallahu anhu qala, daripada Ammar bin Yasir pulang. Beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku jar Ammar bin Yasir mendengar Nabi Muhammad bersabda, inna tula salatir rajul, sesungguhnya panjang salatnya seorang laki-laki ketika menjadi imam salat Jumat, waqisara khutbatihi, dan pendek daripada khutbahnya, itu jar Nabi ma'innatun, tanda min fiqhihi, daripada fahamnya tentang agama. Wadah hadisnya. Jadi mun hendak mengetahui orang tuh ahli kah kadakah di bidang agama, perhatikan khutbahnya pendek kah panjang kah? Panjang, oh berarti lain. Salatnya pang pendek kah panjang? Panjang, itu nang paham. Salatnya nang lawas, khutbahnya nang pendek satu mat. Kadang-kadang nang mendengar pun gak ada konsentrasi, cuman sudah kalawasan lah. Alhamdulillah panglah selama maut batu kada ada pengkajadian nang aneh-aneh tuh. Banyak aja lo kisah. Sudah naik khutbah, naik khatib, babaya membuka. Pada sudah siap nih, ditulis teks khutbah nih nah. Lah, tulis sudah. Kemudian ini negasan khutbah pertama nah. Oh, negasan khutbah kedua, andak di atas meja. Tang ada salah jumput yang ngaran bagagasakan. Tabawa rekening listrik. Ayo, pian. Babaya membuka nah sudah berdiri, nah hikam. Rekening listrik nah. Mun kada akalan kayak ini nah. Atau misalnya lihat kanan kada ada buku khutbah, kiri kada ada. Jadi pandeng juga lah buku khutbah nang halus teh. Kalau si imam si khatib tak salah bawa, ada di jumputnya nah, dibacanya itu. Memang dilihat kanan kada ada, di kiri kada ada, hafal rukunnya kada juga, ya sudah. Pada membaca bulan jar kana tagihan. Mun marangkai kata bisa, ya alhamdulillah bang. Urus ya bagagap juga Ih, ngaran bagagasakan biasanya naik langsung orang-orang sudah ma'asyiral, orang sudah ma'asyiral atau innallah sudah innallaha wa malaikatahu. Nah, para kalau dah bang pertama sudah itu menyunat orang sudah, seorang hanya datang yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Babaya naik, assalamualaikum warahmatullah. Tatawaan orang, napa hilim kadinget mamacul? Bayi hilim maut bah.
Alhamdulillah pang kada biasa mudan jangan tah. Kalau karena ulun tuh liur gayat jo kadang burusiah tek bukunya tagugur na kayak pamamutik. Orang muut bak ada gampang pian. Kita hargainya mana jauh mulai mana berapa masih kita dilaluinya. Ya kanya kau banyak menjurungi banyak kiam. Ini lumayan jauh nak balain kenapa juga kita melihat pengaruhnya tuh melihat porsinya jar. Oh ini mulai jauh nah. Oh ini mulai kapayang nah. Misalnya berapa masih kita dilaluinya. Begitu pulang karena hujan bamandaknya pulang kan han. Terus sampai motor aja bang. Ada gampang nang dilaui itu berapa masjid. Ada apa-apa itu adil aja tah. Jadi jangan dikira adil itu diratakan kada mesti juga. Pelon anak pak, anak nang genal saya. Kalau misalnya ada nang SMP, ada nang SMP, ada nang SD, bariannya kada apa-apa adil juga kalau itu. Ya pun kada ada khatib, nah kabar? Ya Jumat tadi han, giliran guru ijit lah. Mahabar ya, ada jam berapa tuh? Antong mana deh? Jam jalan mau nelpon ini nang Ustadz Muhammad Zaini di tengah nih. Gagaringan juga guru aja. Daik juga ulun ada bisen tamu tadi nomor hanyar nih. Blokir nomor dabari kan. Jalan teleponakan Ustadz Paujan pulang guru Paujan. Ulun kalayan jalan nah di lainnya sudah tanya lawas juga nang semalam sudah dibatalkan juga ini diganti nang Jumat ini ada kawajar ulun nah. Nak mangganti di sini tah. Kan kayak tupang lah. Kayak tupang resikonya tah. Kambebang mencariakan. Jakanya jalur di Lumbun nih banyak aja nang bisa khutbah tuh nyaman benar jadi tidak. Ba-4 kan nang bisa nah iya sudah kalau usah mencari ke lain kita di Kambo dua Banu aja kita. Jumat ini sih ano karena orang Banu aja ada apa-apa. Mudah-mudahan tahun berapa kah? Tahun ini misalnya belum awal lagi tahun 10 tahun berikutnya kah? Jadi banyak khatib di Lombok. Ya itu pang Nabi memang itulah kita nih ya tak langgar juga kita nih menjar guru tuh mun hendak mempercepat kiamat banyaki tukang khatib di masjid kita 3 bulan sekali 3 bulan sekali menjar karena giliran itu kan untung ada nang 6 bulan sekali 1,5 tahun sekali jadi ampun khatib mun kada menjadi ke bahasa kajadwal kada ingat tak? Atau mun kada di isi bahasa, mun kada di WhatsApp bahasa dihubungi hanya ingat daripada kabobanyakan jadwalnya tuh ini minggu ini siaran bubun tapin mana kan itu ada tapin selatan ada tapin tengah beratan sarantauan jadi nang bagusnya benar jangan tidak tuh ba-4 sebulan bulan kena ba-4 pulang maksudnya tuh orang Banu aja ngarannya nang itu juga orang ba-4 dan mudah ini terlaksana tercapai dah. Jadi ya tidak tuh banyak nang sakulah pesantren bang ya kalau sakulahkan supaya bisa ini dan bersangat beijazahnya ada izin pulang teh ada nang sakulah tuh kadang pola ada nang sakulah tuh kadang tuntung juga bersangat beijazah juga cuman ini kada mau khutbah kenapa alasannya paguruanku kada mau khutbah aja ada yang kata ada yang kata kemudian kenapa pulang alasan cuman ini mungkin kada tapi masuk akal juga balasan kenapa aja jadi kada mau khutbah aku belum 40 lagi umur orang mengikuti tungkat itu umur sudah 40 orang tua udah biasanya ada juga nang kata coba pikirkan mun kada dituruni khatib kayak apa baju mah apalagi misal sudah tak palepet lah khatib kada ada nang dijadwalkan kada ingat kah misalnya teh mun kada dituruni kayak apa Jumat kita maka di antara syaratnya berjumat tuh mesti ada 2 kali khutbah ada kau langsung digawe 2 rakaat Jumat belajar juga bersanat juga mentalnya kada kuat naik menggetar tabah pentingnya kada kawa juga pulang cuman kadang-kadang kita nih kadang-kadang itu tadi tuh ada aja nang mengomentar tah si hatib anu tuh jar pindah ciling-ciling mata nya kada beteks bang bahapa aja jadi tapak saya cangang nah ya kalau nah ma'asyiral muslimin rahimakumullah jadi jar ulun mah nyahut itu kayak itu nya jar ulun memang gurunya tuh kayak itu
gurunya tuh memang kada teks-teksan dan langsung bahapal aja, cuman sifatnya bila bahapal tuh kadang-kadang tabulik-bulik kata-kata tuh ada. Cuman kayak itu tadi Bang, nangaran banyak nama lihat mendengar, banyak juga mau menguntungi, mau ngomintari. Kalau apa aja ya kalau. Tapi ciri khasnya kalau di mata para tuh berataan ada teksnya di tangan. Ya, jadi seandainya bisa juga hafal dah, tetap memakai teks juga. Mengikut lawan paguruan. Jadi menggiring paguruan telah itu aja teh. Rawahu Muslimun, meriwayatkan hadis ini oleh Imam Muslim. Kemudian hadis berikutnya apa itu? Wa an ummi Hisyamin binti Harisata radhiyallahu anha qalat. Nah, wallahu a'lam. Sampai di situ kita. Karena sesudah ini kita langsung aja tuntung baisya, menyunat, langsung rapat. Ada sabab bublikan halalah, membulik kalau kada bubulik pulang nyaran. Iya bujur juga, babaya kakanyangan tagureng. Ulun kan anak lebih ini jalan anak padahal anak haulan juga, haulan guru Sanusi, guru Ucik di Purut yang ditirik rumahnya dulu teman tinggal kada tah. Ulun bila tuntung rapat tuh langsung aja juga pas itu. Hendak langsung kasih itu katanya sudah janji enak merapat malam ini. Ah, wae karena datang orang pemakanan kada bapak jo, ampihan kada bapak jo. Dan kita bertahlil lah untuk almarhum Haji Tasa bin Hashim ala tilkan niyat wa ala kulli man nabi sallallahu alaihi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل ذكر لا إله إلا الله. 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 إلا الله. لا إله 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 إلا الله. إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده. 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 سبحان الله بحمده.
سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم وصل وهدي وبارك وتقبل واجعل صواب ما عملنا من أنواع إخلاص بفضلك وجودك أرواح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائنا خير المسلمين ثم إلى ربة الأئمة المجتهدين ثم إلى رحمة وجمع قرابة أمة المسلمين المسلمات كافة عامة من لهم زين ولا ذاكر لهم خصوصا إلى روح ربك المرحوم مجد بن هاشم اللهم اجعلها فداء له من النار وفكاكا له من النار وسترا له من النار وحجابا له من النار ونجاة له من النار وعزكا له من النار شراء له من النار اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وعفوا اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره فرح من حفر النيران برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رب رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم